governo foi titan fato com mármore hati amana tutu ho dihatur di altar prasa tasitolo. O governo lius ministério da administração estatal hamutuk agência de desenvolvimento nacional sabadone foi titan fato com mármore hati município manatutu pos administrativo laklo suku makadua atu hatur ia altar prasa tasitolo. Fatuk marmore sirne guvernu sehatur ihal tar prasa tastolu anesan simbolu gratidau no domin sarani siranian bai gereja. Manatutu komisau iskoya fatuk marmer atu koloka ihal tar anesamos prasakti pois de visita ampapa karik utiliza tu ba asinatura ampapa nia depois de hahu ou depois de misa hutu. Iha ne iha fatuk metan fatuk muti no fatuk ida arkuiris pink ne be maka ohen ita foti nudar oferta ida kusi komunidade laklo ilmanu manatutu no mos diocese baukaunian fatuk serne se koloka iha itan ini ya palku itan ya monumen tu ida nebe maka itahari atu hatudu itan ya gratidão domin ba itan ya igreja liliu di modo particular ba santo padre nebe maka nudar itan ya naiulung igreja nian mai visita, sem mai visita e tenha rain. Fato que nem sei sei coloca a nessa ita sei coloca aí a monumento ne bem maca ita construir liga ao altar, liga ao sacristia e a tacitolo fato ne bem maca essa sua santidade papa sem mai missa ba celebra muito a santa eucaristia ou ita rototo. Então, ia ne ba no dar monumento ita se iha ninia claran fato que ira se utiliza ita se solicita o araicamba sua santidade santo papa bela assina que lá é se lá assina nia se se delega ba com certeza ba primeiro ministro Vaticano ninian e fato que hat se lugo ita se coloca hanesa linhas diagonais ba cruz ne be makita ita desenha iha monumento ne ba então linhas diagonais rua ho ponto hat ne ro tamba iha ro rohan então se representa órgãos do estado se representa presidente da república se representa mos parlamento nacional ita ni governo órgão do executivo no mos órgão judiciária e da nema ka ha ita ita hakara ka tu atu coloca en ba atu representa saida atu representa kata iha ligação ida que forte te teves entre órgãos de estado ou igreja e a processo ba construção ita ni rai tu ir horário ne belança o si Vaticano principal visita papanian mai Timor Leste se acontece a lorong sia to lorong sauna sing ida fulan setembro iha visita ne santo padre hanes an sefi estado Vaticano se a sorumalu ho presidente república primeiro ministro no cardeal Pietro Parolin santo padre mos visita la barik no emho deficiencia sira iha orfonato bispo Padre no Madre Sira, no Oficial Igreja Católica Sira, Rafael dos Reis, Ziemen.